Li ser rûberê 191,000 metrên dûca li Hewlêrê, meztirîn grûpa kargan li Rojhilata Navîn hat avakirin. Heft kargehên cuda zêdetirî 500 aytiman berhem tînin. Zêdetirî 1000 karmendên Kurd di nava van kargehan de kar dikin. Yek ji kargehên Grûpa Zêr, berniyaztirîn brandê Kurdî li Hewlêrê di Made in Kurdistana Rûdawê de bibînin. Ev meztirîn grûpa kargehan e li tevaya Kurdistan û Iraq û Rojhilata Navîn ku nû hat bedrûstkirin. Ev dibe projeyekî stratejî sedsalî li navçeya pîşesaziya Tîmar li Hewlêrê hat bedrûstkirin. Ev grûpa kargehan ji heft kargehên mezin pêk hatiye. Zêdetirî 1000 karkerên Kurd û biyanî tê de kar dikin ku 83% karkerên Kurd in û xelkê Hewlêrê ne. Ev dibe yek ji kargehên vê grûpa kargehan. Kargeha dirûstkirina madeyên paqijkirinê ku bi çar brandên navdar û nî berhemên xwe belav dikin, dikare di salekê de ev kargehanê bi tenê heya 1,800,000 tonnan berhem bîne. Bînerên Rûdaw, bînerên Made in Kurdistan, hezkirên kargan, sinetkarên hêja. Ev dema baş bît ez dilêr têlî me di vê bernameyê de ez ê li gel hewe bim di nava yek ji meztirîn grûpa kargan li bajarê Hewlêrê. Zêdetirî 750 karmendên me yên gencên kar di nava evan kargehan de kar dikin. Di vê bernameyê de bînerên me em ê bi tenê behsa yekî ji wan heft kargeha bikin. Ew jî çûnyetiya dirûstkirina şampû hem jî madeyên cilşo û madeyên paqijkirinê ve bikin. Em ê nîşanî ev bidin ka çawa ev kargeh dikare çar brandên berniyaz, produktên xwe, itemên xwe bêxe di nava bazarên Kurdistan û Iraqê de. Em ê nîşanî ew bidin ka çawa li Hewlêrê bi baştirîn quality şampo tê dirûstkirin. Projeyê kargehê brand û kompanya Zer ya navdar dibe berniyaztirîn brandê Kurdî. Ev kargehên henê dikarin 3 milyon tonên madeyên paqijkirinê û xwarinê di salekê de berhem bînin û zêdetirî 500 aytimên cûr bi cûr bixin di nava bazaran de. Li dûv datayên kargehê 85% ji malên welatiyan li Kurdistan û Iraqê berhemên zêr bi kar tînin. Avahiyên van kargehan bi awayekî standard û modern hatine dirûstkirin. Sîstemên robotî, hêlên beremanînên serdemane û nû di nava van kargehan de hatine danîn. گروپی کارگەکانی زێڕ پڕۆژەیەکی ستراتیژیە بۆ بەرهەمهێنانی کەرستەی خۆراک و پاکەرۆکان، یەکێکە لە گەورەترین کارگەکانی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست. ڕووبەری پڕۆژە بریتیە لە 191,552 مەتر دووجا. ڕووبەری بەرهەمهێنانمان سەرووی 100,000 مەتر دووجایە. ئێمە لێرە زۆر ئیهتیماممان بە کەسکاییش دایە، ڕووبەری سەوزاییەکانمان 39,000 مەتر دووجایە. لە حەفت کارگەی جۆراوجۆر پێکدێت هەم لە ڕووی خۆراک و پاککەرەوەکان. کارگەی یەکەمان بریتییە لە پاککەرەوەکان و شامپۆ بە چەندین بڕاندی عالەمی و ناوەخۆیی کە ئێستا بەرهەمی دێنین. کارگەی دووەممان ڕۆنی توندە، بە خۆشحاڵییەوە ئەو ڕۆنە توندەمان لە چەندین کارگەی دیکەی وەکو شیرەمەنی و شیرنەمەنی و خۆراک لە کارگەکانی ترەوە لەو ڕۆنەی مە بەرهەمی دێنین. کارگەی سێیەممان زەیتی گوڵەبەڕۆژەی زێڕە، وەکو کە بەناوبانگە و لای جەنابتان و ناسراوە یەکێکە لە بڕاندە هەرە باشەکان و کوالێتیەکانی ئێمە. کارگەی چارەممان سۆسەکانە. بریتیە لە چەند سۆسی وەکو مایۆنیز و کەچەب و ئەو شتانەی کە بەردەستە. کارگەی پێنجەممان پاودەرەکانە، baking powder ە و ڤانێلایە و شەکرە و خێیە و. کارگەی شەشەممان بریتیە لە بقولیاتەکان بە گشتی. کارگەی حەفتەممان دۆشاوی تەماتەیە، دۆشاوی تەماتەکەشمان یەکێکە لە ماددە هەرە باشەکانی کۆمپانیای زێڕ. لیا، هێ، سۆ، ABC، براندên vê kargehê ne. Her markeyek bi dehan cor û modelên xwe hene. Tevaya her çar brandan zêdetirî 50 item an dirust dikin û belav dikin. Ji şampo, mukeyef, shower gel, cilşo, sabûna şil, fas û zahî û madeyên din. Çar hêlên modernên robotîk teva berhemên vê kargehê dirust dikin. 60 karkerên Kurd gel biyaniyan van hêlan birêve dibin û karkerên me ji wan fêr dibin. Em wekî qismê întacê li kargeha zêr, em li qismê dirustkirina şampo îş dikin. Li def me çar new'ê şampo hene. Çar markê me hene, ABC, Sor, Hêr li gel Liya heye. Em mîsalekê behsekê ser Liya bikin. Li gel me new'ê Liya zîyatir li deh new li cem me hene. Bi bohnê hingiv heye, bi zeytê ergan heye, bi hêlke heye. Her kabrayê û nefer hez wî li çi rengî hebe, li çi bohnî hebe hez dekî karî bi kar bîne. Li ser her xetekê me jî zîyatir li deh nefera û karmenda kar dikin. Di li beja me hemiyê li bejê karkir dirustkirina şampo zîyatir li 50 neferê me hene kar dikin. Rojane li ser her xetekê em di saetê de zîyatir li 3840 şampo dirust dikin. Li ji bo her çar xetê me yê întacê zîyatir li 280 ton şampon bi kar tînin. Em çawa dest bi karê xwe dikin? Dest beyanî neferê me nî yê aliyê dirustkirdinê hene. Ewana ji bo me şampo dirust dikin, hazir dikin, ji bo me dinêrin. Yê me jî yê qismê muxteberî û laboratuarê hene, têne fehs dikin. Heger tu mişkile tu nebî, tu pirsgirêk nebî, em bi karmendê xwe jî dibêjin qepaxê me û şîşê me û kartonê me jî hazir dikin. Katê hemû bê pirsgirêk em karin dest pê bikin. Qebûliya wêna, onaya wêna ji me re tê, em dest bi karê xwe dikin. Her çar hêlên beremanînê dikarin di 24 demjimêran de 368640 daneyên şampoyên 750 gramî dirust bikin. Anku dibin 280 tonên şampoyê dikin nava butlên şampoyên van her çar brandan de. پڕۆژەکەمان پڕۆژەیەکی سەد ساڵەیە، هەم لە ڕووی بناغە، هەم لە ڕووی باڵەخانە، هەم لە ڕووی مەکاینەکانمان. مەکاینەکانمان زۆربەی مەکاینی مۆدیل ئاخیرن وەکو 2020 و 21 و 22. مەکاینەکانمان زۆربەیان ڕۆبۆتینگە، زۆر کوالێتینە و زۆر ئیهتیمام بە پاک و خاوێنی هەم مادەکان و هەم کوالێتی مادەکان دراوە. سەبارەت بە کارمەندەکانمان، سەرووی سەتا هەشتای کارمەندی خۆماڵین. ئێمە ئەو سەتا بیستەی کە هێشتومانەتەوە لەبەر مەعلومات و لەبەر زیاتر و professional ی کارەکەکانمان زیاتر ئەوانەمان هێشتۆتەوە بۆ ئەوەی ئەو کارمەندە ناوەخۆییانە کە سەرووی سەتا هەشتایە فێریان بکەن و دروستیان بکەن بۆ دواڕۆژ. لێروکانە تەقریبەن لە سەرووی دەتوانم بڵێم 750 کارمەند تێیدا کار دەکەن و بە لە کاتی کارپێکردنی گشتی 1205 کارمەند تێیدا کار دەکەن. کارگەکانمان 24 کاژمێر ڕۆژانە کار دەکات بە سێ shift، بە shift ی professional و full quality. هەر هێلەکا بەرەمانینت دکارە di یەک دەمژمێر de 3840 دانەیên şampoyên 750 gramî berhem bîne. Her wiha her yekî ji wan e anko her hêlek dikare di 24 demjimêran de heya 70 tonên şampo û madeyên din dirust bike. Evet, Irak'ın Erbil şehrinde, bu güzel kentinde بەڵێ، لەم شارە جوانەی عێراق، لە هەولێر، وەکو کۆمپانیای زێڕ خزمەتێکی گەورە پێشکەش دەکەین. وەکو بەرهەمەکانی پاکردنەوە، هەموو جۆرەکان ئامادە دەکەین. ئێمە بەرهەمەکانمان لەسەر ستانداردی ئەوروپا و بە سیستەمی تاقیگەیی پێشکەوتوو ئامادە دەکەین. لە بەشی process دەست بە بەرهەمێنان دەکەین و دواتریش دەیدەینە بەشی پڕکردن. لەوێشدا قۆناغ بە قۆناغ و لەژێر چاودێری چڕی quality control دا بەرهەمەکانی وەکو شامپۆی قژ، کرێمی قژ و جێلی لەش دروست دەکەین و پێشکەشی خەڵکی دەکەین. ئەو ئامێرانەی کاریان پێدەکەین لەژێر چاودێری سیستەمی ئەوروپیدان و خۆشمان بە هەمان ستاندارد خولی ڕاهێنانمان بینیوە. بە هەمان شێوە خەڵکی ئێرەیش بە شێوەی قۆناغ بە قۆناغ دەخەینە ئەو ڕاهێنانەوە و فێریان دەکەین. لە دوایین هەنگاوماندا ئەو شامپۆیانەی دروستمان کردوون بە تایبەتی بۆ ژنان هیچ گومانی تێدا نییە کە چارەسەری هەڵوەرینی قژ و کڕێش دەکەن. دڵنیایی دەدەین لەوەی بە ئاسوودەییەوە بەکاری بهێنن. هەروەکو باسم کرد شامپۆکانمان ستانداردی ئەوروپین و quality یان بەرزە. ئێمە بە هەمان quality لە بەرهەمێنانی شامپۆ بەردەوام دەبین و پێشکەشی خەڵکی بەهاداری عێراقی دەکەین. Çok değerli Irak halkının hizmetine sunacağız inşallah. بۆ یەکەم جار di Rûdawê de û di bernamaya Made in Kurdistan de ev kargehe brandekê nû bi navê Soul ji 13 cûran pêk tê dan nasîn. Ev dibe duemîn brandê Kurdî yê vê kargehê digel markeya Liya ku di mehekê de belav dike. ئەمڕۆ باسی کارگەی یەکەممان کارگەی پاکەرەوەکان دەکەین، ئیشاڵڵا لە بەرنامەکانی داهاتووش باسی کارگەکانی دیکەش دەکەین لەگەڵ جەنابتان. کارگەی پاکەرەوەکانمان سەرووی 60 کارمەند تێیدا کار دەکەن بە 24 کاتژمێری. لە کارگەی پاکەرەوەکانمان چەندین بڕاندی عالەمی و بڕاندی ناوەخۆییشمان هەیە. ئێستا لە بەرنامەی جەنابتان ئەوڕۆکە یەکەم بە خۆشحاڵییەوە یەکێک لە بڕاندە خۆماڵییەکانمان پیشانی خەڵک دا، ئەوەیە کە بڕاندی سۆرە. ئیشاڵا لە بەرنامەکانی داهاتوو لە پلانەکانی داهاتوومان چەندین بڕاندی باشتر و چاکتر دەخەینە بەر دەستی خەڵکی. Ev dibe moderntirîn beşê dirustkirina madeyên xam ku bi robot û sîstemên computer controlling hemû madeyên xam ji bo kargeha madeyên paqijkirinê dirust dike. Ev der heya 120 madeyên xam tevlî hev dike. 10 karkerên gencên Kurd. Di nava evî beşî de kar dikin û birêve dibin. Di heman demê de bi rêya toreka boriyên stanistîl û kontrola komputeran madeyên xwe ji bo fêlingên li ser hêlên beremanînê dinêrin. Bînerên Made in Kurdistan ev der cihê amadekirina madeyên xam e. Anku em dikarîn dibêjin ev madeyên dibin şampo diçin wan butla de hemû li vê derê tê çêkirin. Ev tenê kargeheka serbixwe. Bi rêya ev tankên hîn niha li vî beşî dibînin ku jimare wan digehe 10 tankên mezin ku her tankeyekê ji van e dikare heya şeş tonên madeyên xam helbigire. Belê tiştî girîng di nava evan tankiyan de ev tenê ne tankî ne belku tankiyên robotîk û pirî teknolojiyan e. Bi rêya komputer û teknolojiyê ewha hemû kontrola evan tankiya tê kirin. Her tankiyekê ji van e dikare heta şeş tonên madeyên xam helbigire û du demjimêr jê re dixwaze heya şampoyeka her curekê yan her tiştekê din yê madeyên paqijkirinê dirust bike, bi rêya van tankiya du demjimêran jê re dixwaze heya dirust bibe. Rojane ev beşê henê nêzîkî 150 tonên madeyên xam ji bo beşê berhemênanê dişînin. Beşê taqîgehê anku beşê quality control rojane bi dehan testên fîzîkî-kîmîkî di nava taqîgehê û li ser hêlên beramanînê heya dige beşê dirustkirina madeyên xam û kogehên kargehê testên cude cûr bi cûr di demên cude de encam didin. ئێمە وەکو کارمەندی تاقیگەی زێڕ گروپ لە بەشی پاککەرەوەکان و شامپۆ و مەوادە کیمیاوییەکان ڕۆژانە ئێمە بەسەر دوو گروپ دابەشکراوین، گروپێکمان لە دائیمەن لەسەر هێڵەکانی بەرهەمهێنانە و بەشەکەی تریشمان لە ناو تاقیگەکەین. هەروە ڕۆژانە ئێمە بە بەردەوامی بە بەردەوامی کار دەکەین لەسەر فەحس و شتەکان کەوا بۆ ئەوەی بە جوانترین و باشترین کوالێت بەرهەم بەرهەمەکانمان بخەینە بازاڕەکانی کوردستان. هەروەها ئێمە وەکو وەکو تاقیگە دابەش کراوین بەسەر دوو گروپ فیزیایی و کیمیاوی. فیزیاویەکان چییە؟ تەئکید دەکەینەوە لەوەی کەوا کارتۆنەکان و قەپاغەکان و دبەکان و شتەکانی کەوا بە جوانترین و بە ڕێک و پێکترین شێوە ئەنجام بدەین با ئەو کیمیاویەکانیشمان پێش ئەوەی کەوا مەوادەکان داخیل بن داخیل بن بۆ ناو کۆمپانیایەکانمان ئەوەی دەکەین فەحسی بۆ دەکەین کە هەر کاتێکیش کە دەگاتە ناو شەریکەکە یان ناو ئەو شوێنێکەوە بەرهەمی دێنین دووبارە فەحسی دەکەینەوە لەناو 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 مختبەریش چەندین جار فەحسی بۆ دەکەن بۆ نمونە ڕۆژانە ئێمە ڕۆژانە ئەڕۆین زیاتر لە هەر دوو تۆن سێ تۆنێک sample ێک دەینین و فەحسی دەکەین بۆی لە جۆرەکە و quality بەرهەمەکەمان دڵنیا بینەوە. بەڵاڤکردنا 50 item an û quality ya wan li ser evî beşî û karkerên quality control ê dimîne. ئێمە وەکو گروپی زێڕ لە هەولێر کارگەکانمان پێکهاتووە لە هەفت کارگەی کە بە بەردەوامی کار دەکەین بۆ ماوەی 24 کاتژمێر بەرهەمهێنانمان هەیە بە حکومی ئەوەی کە کارگەکەمان گەورەیە ئێمە 750 کارمەند لە هەولێر کار دەکەین بەڵام ئەگەر یعنی کۆی گشتی حیساب بکەین لە هەموو عێراق دەگاتە سەر و 5000 کارمەند کە سەرچاوەکەیان لە زێڕ بەدەست دێنن وەکو دەوامی کارگەکەمان دەوامی فەرمیمان. لە کاتژمێر 8 بۆ 5 ئێوارەیە. بەڵام هەر کارمەندێک کۆی گشتی لەوانەیە 12 کاتژمێر کار بکە، بەڵام بە زیادە بۆی حیساب دەکرێتن. 83% کارمەندەکانمان لە هەولێر کوردن، پشتمان بەسووە بە کارمەندی سۆرانی یاخود بڵین کورد لە هەر سار پارچەی کوردستانیش کارمەندمان هەیە. بەڵام بە حکومی ئەوەی کارگەی ئاوها گەورە لە لێرە نەبووە، پێویستمان بە کەسی professional هەیە لە دەرەوەی وڵات، بۆیە 17% کەسان لە دەرەوەی وڵات دێن. ئەو 17%یش بڵێم بە بەردەوامی لێرەنە؟ نەخێر، بە بەردەوامی لێرە نینە، وەکو کەسی فێرکارن لێرە. پێیان ئەم ئێمە پێی دەڵێن ئۆپەرەتۆر یاخود وەستا، وەستا لێرکانە. کەسەکانمان فێر دەکەن بۆ ئەوەی بە باشترین بەرهەم بچینە ناو بازاڕ. توانیومانە ئاستێکی پێوانەیی تۆمار بکەین لە وەرگرتنی کارمەندی زۆر باش. بڵێم هەمووی دەرچووی پەیمانگا و دەرچووی کۆلێژەکانن، زیاتر لە زمانێکیش دەزانن، زۆربەی کەسەکان کەسی professional ن. Di nava plana vê grûpa kargehên Zer Group de ew e ku berhemên Made in Kurdistan û Hewlêr li 46 welatên cîhanê belav bikin. Navên markeyên kurdî di nava market û bazarên wan welatên biyanî de bên dîtin. ئێمە لە ساڵی 2017 کە هاتین پلانێکمان دانا، هەولێر و ناوچەی تیماری پیشەسازیمان هەربژارد بۆ ئەوەی ئەم کارگە گەورەیە لێروکانە دروست بکەین. پلانی یەکەممان ئەوە بوو کە پڕۆژەیەکی 100 ساڵە دامبمەزرێنین. ئەو پڕۆژەمان دامەزراند، لەوی سەرکەوتوو بووین، پلانی دووەممان ئەوە بوو چۆن مەوادە خامەکان بینین و لە خەزانی گەورە هەلیان بگرین. پلانی سێیەممان ئەوە بوو کە تەختیەی کوردستان بکەین بەو ماددانە. پلانی چارەممان ئەوە بوو تەختیەی کوردستان بە عێراق بە گشتی بکەین، ئستا سەرکەوتووین و کاملمان کردی ئیشاڵا. پلانی چارەممان ئەوەیە کە بە made in ئەربیل، بە made in کوردستان ئەو مەوادانەی خۆمان بنێرین لە بۆ 46 وڵاتی دەرەوەی عێراق. Ev dibe yek ji meztirîn projeyên pîşesazî li tevaya Kurdistanê. Her wiha dibe yek ji berniyaztirîn kargehên Kurdistanê ku bi dehan markeyên cude yên kurdî û navnetewî berhemên xwe dirust dike. Her wiha dibe yek ji moderntirîn kargehên kurdî li Kurdistanê li Hewlêrê.